Пурнӑҫра чи хакли кил ӑшши. Ҫамрӑк ҫемьесене йӑва ҫавӑрма патшалӑх пулӑшать. 2002 ҫултанпа ҫӗршывра пурӑнмалли кил-ҫурт программа ӗҫлет. Ун пархатарӗпе Чӑваш Енри пиншер ҫамрӑк ҫемье тӑван кӗтеслӗ, хӑтлӑ ҫуртлӑ е хваттерлӗ пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Казёновсем, Кошкинсем, Лаврентьевсем – пурӗ 9 ҫамрӑк ҫемье. Хальлӗхе вӗсем пурте е вӑхӑтлӑх хваттерте, е ашшӗ-амӑшӗн кил-ҫуртӗнче кун кунлаҫҫӗ. Часах вара хӑйсен кил ӑшшине туйса илӗҫ. Раҫҫейри пурӑнмалли ҫурт-йӗр программа шучӗпе вӗсем патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Ҫак питӗ пысӑк пулӑшу пирӗншӗн вӑл. Малалла аталанма, пурӑнма, ачасене ӳстерме пире хавхалану парать вӑл. Иртнӗ ҫулсенче те Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫакнашкал телейлӗ ҫамрӑк мӑшӑрсем вуншарӑн пулнӑ. 2018 ҫулта калӑпӑр кунта 14 ҫемьене кил-ҫурт сертификачӗ панӑ. Республикӑра вара пӗлтӗр пурӗ 400 яхӑн ҫамрӑк ҫемье 370 миллион тенкӗлӗх пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Паян акӑ Туҫа ял тӑрӑхӗнчи Кошкинсен кил ӑшшине упракан пирӗштийӗн те савӑнӑҫ куҫҫулӗ тухнӑ. Йӗнӗ те пуль, кулнӑ та пуль ҫак кӗтнӗ вӑхӑтра. Нумай япала пулса иртрӗ темелле. Ҫакӑнта ӗҫлекенсене эпӗ ман сӑмах та ҫитмест вӗсене тав каласа ҫитерме, вӗсен чӑтӑмлӑхӗшӗн. Вӗсем сӗре маттур темелле. Кошкинсен аслӑ ывӑлӗ ҫак кун шӑпах 6 тултарчӗ. Ҫуралнӑ кун парни питех те сумлӑ пулчӗ. Уншӑн та, 4 ҫулхи шӑллӗшӗн те, юратнӑ амӑшӗпе аякри ҫула ҫӳрекен ашшӗшӗн те. Камышовсем 6 ҫул кӗтнӗ ҫак телейлӗ саманта. Ҫӗнӗ квартир или ҫурт илмелле пуль тетпӗр. Сертификатне париччен ӗнтӗ сразу планне туса хуман. Халь малашне шухӑшлама пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Вӑхӑчӗсем ҫавӑн пек, кӗтес кирли ыйтать. Ачасем ӳсеҫҫӗ, пысӑкланаҫҫӗ. Кашнийӗшӗ хӑйӗн кӗтессине ыйтаҫҫӗ даже. Малашне эпир шанатпӑр та. Ҫапла пултӑр. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче ҫакнашкал пулӑшу илекенсем 20 ҫамрӑк ҫемье. Тепӗр 11-шӗ ҫывӑх вӑхӑтра тупраллӑ пулӗ. Кашни хаклӑ хутӑн виҫи 700-800 пин тенкӗпе танлашать. Хӑшӗ-пӗри тӳррипех калар, хушма укҫапа хуласенче хваттер туянас кӑмӑллӑ. Район ертӳлӗхӗ, паллах, ҫамрӑксене тӑван тӑрӑха аталантарма чӗнет. Шансах тӑратпӑр, ҫавӑн пек программӑсем Раҫҫей шайӗнче те, республика шайӗнче те тата пулсассӑн ҫамрӑксене яла хӑварса ӗҫлеттерме пысӑк шансем, майсем пур пирӗн. Пан ҫакӑнта илес текен илнӗ ҫынсем шутӗнчен те нумайӑшӗ кунта ялта юлса ӗҫлекен ҫынсемех. Ҫуралса ӳснӗ вырӑнтах йӑва ҫавӑрас пулсан, татах йыш хушсан, паян панӑ сертификат ҫумне республикӑпа район хыснисенчен хушма укҫа параҫҫӗ. Эппин, ҫамрӑксен кунтах тӗпленме, ҫӗнӗ кайӑк шырама тӗллевӗ те, кӑмӑлӗ те пулмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков.